Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv nyei en gengh hlo, Ziouv nyei hnamv gengh jaax. Jaaix jiex nyei zingh nyei se Yesu. Ziouv nyei fu'liouh njiec hnangv mbiungc wuom. Meih hiuv yie nyei hnyouv, meih hiuv yie mbuo nyei nzauh. Waac maiv haih gorngv nzengc yie mbuo nyei hnamv, oix longc qiex longc hnyouv ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie nzuih gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh. Yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maiv nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Maiv gunv nzuih haih gorngv cuotv yietc cin nyungc waac, maiv gunv haih ziangh duqv 1000 hnyangx, ziangh hoc corc maaih maiv gauh ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie hnyouv, nzunc-nzunc buix gorngv mengh. Laengz zingh Ziouv bun maengc, laengz zingh Ziouv ceix fuqv, laengz zingh Ziouv dorh jauv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie nzuih gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh. Yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maiv nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Waac se gorngv maiv nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh bun mbuo kungx longx nyei hnamv. A'hneiv haic, haaix zanc bungx hnyouv maiv cau fiem, daaih nitv faanv maanc nitv jienv Tin-Hungh jienv hoc zoux gong. Suonc hnyouv nyei bun yie maengc weic Tin-Hungh. Giduc dorh yie gan jienv mingh ziangh maengc nyei jauv, Ziouv zoux daaih yie nyei maengc sueih Ziouv dorh yie yangh jienv mingh, sin caux jienv hnyouv, dangh hingh jiex mienh, maaih bun mbungv mienh haaix zanc maaih Ziouv Yesu. Yie mbuo cien hnamv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv laengz zingh Ziouv goux jienv yie mbuo yietc zungv baengh orn nyei taux naaiv ceng Ziouv taaih Ziouv laengz zingh haic. Dangh yaac bun yie mbuo muangx Ziouv waac, Ziouv aac, laengz zingh haic oc. Ih zanc yie mbuo nor daux gaux dengv Ziouv mbuox, aamen. Aamen. Ging-Sou njaaux taux fongc horc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Meih siou jaaix yiem haaix, meih hnyouv yiem wuov. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz laanh oix zuqc bun Ziouv ganh hnyouv dingc, bun yaac oix zuqc buangh hnyouv maaih korv-fiqv. Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi ei nyei fongc horc. Tin-Hungh ziouc ceix en ceix fuqv bun mbuo. Gorx-youz, Tin-Hungh hnamv mbuo. Yie tov meih zorc ganh bun Tin-Hungh, hnangv nziex nyei ga'naaiv fongc horc bun Ziouv, maaih maengc cing-nzengc benx zaangc Tin-Hungh. Oix zuqc bun Ziouv gorx-youz mbuo nyei hnyouv, fongc horc weic ziex duqv Ziouv nyei en zingh, fongc horc weic biux mengh gorngv Yesu zoux Ziouv, fongc horc weic benx buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. So hneiv nyei ih hnoi mbuo aengx juangc jienv hoqc taux oc, Janx nyei waac gorngv oc, building marriage God's way. Ei Ziouv ceix jaa ih hnoi benx da'luoqc ginc. Ih hnoi benx gorngv laanh laengz zingh laanh. Se gorngv mbuo haih laanh laengz zingh laanh oc, weic zuqc mbuo laengz zingh Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou naaiv koi mingh wuov, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 18 yiemc, 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv oc, hoqc taux gorngv hnangv nor haih ceix mbuo nyei jaa ei jienv Ziouv nyei waac. Liuz mbuo duqv hoqc camv nyei gorngv taux oc, ih hnoi benx da'luoqc ginc nor, mbuo juangc jienv mangc taux Ging-Sou liuz, aav dangh mbuo se daaih mangc muonc deix oc. Se gorngv mbuo buatc nzengc Ging-Sou nor mbuo juangc jienv doqc Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 18 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Tin-Hungh oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ging-Sou ninh gorngv yiem maanc sic, eix leiz gorngv nyungc-nyungc oc. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor yiem nyungc-nyungc laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo mangc taux mbuo hnangv nor haih yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo, tov Singx Lingh dorh mbuo, tov Singx Lingh koi nqoi mbuo nyei hnyouv gaengh bun mbuo haih zipv duqv Tin-Hungh nyei waac oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo maaih maengc ziangh yiem naaiv, yie mbuo zungv horpc zuqc laengz zingh meih aqv. Aengx lengc jeiv yie mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo duqv njoux en nyei mienh, yie mbuo duqv njoux nyei mienh, yie mbuo horpc zuqc laengz zingh haic Ziouv. Ziouv yaac gengh longx haic bun taux yie mbuo nyei maengc, weic zuqc mv daan gorngv bun yie mbuo haih duqv taux meih nyei guoqv, meih yaac ken yie mbuo taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih, bun yie mbuo haih duqv bungx nqoi yiem naaiv hoqc Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv jiu-baang mienh mv gunv gorngv ninh mbuo yiem naaiv deic-bung maaih ziex nyungc longx nyei, mv baac maaih ziex nyungc yaac haih nyauv taux ninh mbuo nyei maengc, maaih ziex nyungc haih kuonx hnyouv taux ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih nzieqc nzingx nyei, bun ninh mbuo haih koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv gaengh, bun ninh mbuo haih zipv Ziouv nyei waac mingh taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih longc Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo nyei maengc, weic bun ninh mbuo gauh haih zuangv Ziouv, gauh haih nitv fatv Ziouv, yaac gauh haih gan Ziouv camv jienv mingh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, Tov meih Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv, Zaangc Diex, yie ganh gorngv nyei, mv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Mv baac maaih jaax-zinh se naaiv se weic meih nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox, aamen. Ceix jaa ei Ziouv, naaiv benx norm hoc-dauh jienv nyei. Hnangv yie gorngv mbuo duqv juangc jienv hoqc taux oc, ei Ziouv ceix jaa. Mbuo duqv zieqv duqv gorngv oc, maaih wangc siangx nyei jaa fai gorngv maaih longx nyei jaa, oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac ceix. Mbuo mangc taux oc, jiex daaih mbuo duqv hoqc taux biaa ginc fai biaa nyungc yiem mbuo nyei norm domh hoc-dauh. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, weic zuqc Ziouv se hnamv nyei gorn, wangc siangx nyei jaa oix zuqc laanh hnamv laanh. Ei Ziouv ceix jaa da'yietv nyungc yiem laanh hnamv laanh oc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh yaac oix zuqc laanh mbuoqc laanh. Naaiv mbuo hoqc taux naaic ceix jaa ei Ziouv naaic zuqc laanh mbuoqc laanh. Da'yietv laanh hnamv laanh, da'nyeic laanh mbuoqc laanh. Da'faam nyungc ninh gorngv weic zuqc Ziouv tengx mbuo ndaam ziex nyungc. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc laanh tengx laanh ndaam. Nyungc baav sic yiem meih nyei maengc naaic meih ganh zuqc ndaam oc. Mv maaih haaix dauh tengx duqv meih ndaam. Hnangv meih butv baengc oc, meih ganh daaih zuqc diev. Mienh mv haih tengx. Mv baac nyungc baav dongh meih maaih kuonx hnyouv nyei jauv, meih haih mbuox mienh, mienh haih orn meih, mienh haih tengx jienv deix meih. Liuz mv daan hnangv, mbuo mangc taux da'feix nyungc, mbuo gorngv taux gorngv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, ninh oix mbuo fu-sux ninh. Tin-Hungh yaac oix mbuo laanh fu-sux laanh. Fu-sux naaic serve oc. Yie hnangv nor tengx meih zoux bou? Yie hnangv nor haih tengx meih? Naaiv jienv nyei i hmuangv lengc jeiv yiem jaa naaic, se gorngv mbuo maaih fiem-fingx gorngv mbuo zuqc laanh hnamv laanh, mbuo maaih fiem-fingx gorngv mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh, mbuo maaih fiem-fingx gorngv mbuo zuqc laanh tengx laanh ndaam dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo maaih fiem-fingx gorngv mbuo zuqc laanh fu-sux laanh. Yie hnangv nor laanh tengx laanh zoux bou, tengx meih zoux bou. Mv zeiz gorngv haaix nyungc bun yie duqv longx, mv baac yie hnangv nor tengx meih. Se gorngv mbuo maaih nyungc fiem-fingx nor, jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux, mbuo hoqc taux gorngv laanh oix zuqc guangc zuiz bun laanh. Mv daan gorngv mbuo nyei maengc naaiv mbuo haih dorngc mienh. Jienv nyei yiem fatv jiex mbuo nyei mienh, mbuo haih dorngc mbuo nyei jaa, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox. Hnangv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz nor, mbuo yaac oix zuqc guangc ninh mbuo nyei zuiz hnangv nor. Mbuo mv haih saauv taux ninh mbuo nyei zoux nyei jauv. Weic zuqc Tin-Hungh mv saauv taux mbuo, haaix zanc mbuo nyiemc zuiz, mbuo guangc mbuo zoux nyei oc, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv jienv nyei bun mbuo ih hnoi benx da'luoqc ginc yaac benx dongh nqa'haav laai wuov ginc yiem mbuo hoqc nyei, gorngv taux gorngv ei Ziouv ceix jaa, yiem mbuo norm series naaiv oc. Ih hnoi mbuo hoqc taux yietc nyungc jienv nyei gorngv taux gorngv hnangv Ging-Sou gorngv nor, yie oix bun mbuo mangc taux ei Ziouv ceix jaa. Ging-Sou ninh gorngv, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Naaiv benx nqa'haav laai gorngv laanh horpc zuqc laengz zingh laanh. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hungh heic nyei camv nyei ziex nyungc nyei, hungh heic nyei bun mbuo laengz zingh ganh nyungc. Ging-Sou ninh gorngv yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh. Laengz zingh da'yietv, laengz zingh taux mbuo nyei maengc. Dongh janx nyei waac heuc temporal oc. Yiem naaiv seix zaangc dongh baamh gen nyei jauv mbuo zuqc laengz zingh yietc nyungc oc. Mv baac liuz aengx laengz zingh dongh yietc liuz dongh nqa'haav hingv nyei jauv, dongh eternal, maaih ziex nyungc mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo duqv njoux en. Mv deix naaiv mbuo yaac horpc zuqc laengz zingh nyei, mbuo nyei njoux en, mbuo nyei, yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc mbuo horpc zuqc laengz zingh, mbuo nyei hmuangv doic. Mv baac gauh jienv jiex mbuo nyei jaa, mbuo nyei hmuangv doic naaic mbuo horpc zuqc laengz zingh. Yiem Lugaa Sou oc, bun mbuo mangc taux Lugaa Sou 17 zaang 11 yiemc taux 19 yiemc oc. Yesu zorc longx 10 dauh gomh huv baengc nyei mienh. Yie sienx gorngv mbuo haiz jiex naaiv nyei oc. Liuz ninh zorc liuz 10 dauh gomh huv baengc nyei mienh, liuz ninh mbuo mingh mi'aqv oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv maaih dauh buatc ninh ganh nyei, ninh ganh longx nzengc ziouc liemh zeih daaux nqaang nzuonx, longc qiex hlo nyei ceng Ziouv Tin-Hungh. Taux Yesu wuov, ninh ziouc mbaapv njiec ndau laengz zingh haic Yesu. Naaiv dauh se Saa^maa^lie Janx. Mbuo muangx gaax Yesu hnangv nor gorngv oc. Yesu gorngv, maaih 10 dauh zorc longx nzengc mv zeiz? Maaih 10 dauh zorc longx nzengc mv zeiz? Wuov deix nduoh dauh ni? Yesu gorngv nyei leiz naaic, wuov deix nduoh dauh mv hiuv duqv en zingh. Duqv Tin-Hungh zorc longx ninh mbuo baengc liuz ninh mbuo a'hneiv mingh mi'aqv, mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, mv daaux nqaang daaih nzuonx daaih laengz zingh. Mv baac maaih nduqc dauh dongh ganh fingx Janx, dongh mienh mangc mv jiex nyei Janx, mv baac ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, ninh nzuonx daaih laengz zingh Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi mbuo zueiz jienv naaic mbuo naaic gaax, weic haaix nyungc meih mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh? Weic haaix nyungc mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc? Yie sienx gorngv laengz zingh Tin-Hungh naaic gengh horpc haic. Weic zuqc laengz zingh naaic zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh naaic se benx zieqv duqv en zingh nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh naaic benx wangc siangx nyei sienx Yesu nyei mienh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo duqv Tin-Hungh njoux mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih, mv baac mbuo mv hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv mbuo baaux nyei nzung oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv mbuo doqc nyei Ging-Sou gorngv yiem maanc sic zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zieqv duqv Ziouv nyei mienh oc, zieqv duqv Ziouv nyei mienh, mbuo zieqv duqv ninh en zingh nyei mienh yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo hnangv nor zieqv duqv nyei mienh nor, yietc nyungc naaic hungh hec nyei bun mbuo laengz zingh ninh. Yaac fih hnangv nyei oc, aengx maaih nyungc oc. Weic zuqc mbuo hoqc taux oc, laanh, laengz zingh laanh oc, yiem ei Ziouv ceix jaax oc, yietc nyungc mbuo dongh laengz zingh naaic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun nyei fuqv. Yietc nyungc dongh Tin-Hungh bun nyei fuqv naaic, mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox, fai mbuo nyei hmuangv doic. Weic zuqc haaix nyungc oc, naaiv hungh hec nyei bun mbuo mangc taux Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Cong-Mengh Sou 19 zaang 14 yiemc ninh gorngv, biauv caux zinh zoih se yiem die nzipc daaih. Ninh gorngv mbuo zoux die nyei mienh oc, mbuo zorqv longx nyei mienh, mbuo haih siou jienv mbuo nyaanh, mbuo haih bun yietc doic jiex ziex doic. Zinh nyaanh fai ni, biauv fai ni, mbuo haih bun duqv mbuo nyei fu'jueiv nyei. Mv baac Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, biauv caux zinh zoih yiem die nzipc daaih, mv baac guai nyei auv fai guai nyei nqox se Ziouv ceix bun daaih. Naaiv yietc nyungc fuqv oc, bun mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh bun nyei fuqv naaic, bun mbuo mangc taux horpc zuqc jienv jiex jaaix jiex bun mbuo laengz zingh nyei jauv naaic dongh nitv fatv jiex mbuo oc. Tin-Hungh ninh gorngv taux yietc nyungc naaic jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. Naaic mbuo horpc zuqc laengz zingh ninh. Laanh laengz zingh laanh oc. Wuov zuqc hnoi mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh. Ih hnoi naaiv jienv nyei mbuo zaah taux mbuo ganh oc. Mbuo mv zuqc zaah taux mienh, mbuo naaic gaax mbuo ganh. Naaic gaax yie ganh oc, yie ziouc haiz gorngv mbuox yie nyei auv fai mbuox nyei nqox laengz zingh. Mbuo hnamv jienv oc, yiem mbuo ganh hnyouv mbuo hnamv jienv. Mbuo da'yietv oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh liuz, mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo nyei auv nyei fai? Fai mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo nyei nqox nyei fai? Liuz nqa'haav laai jiex wuov nzunc dongh mbuo gorngv laengz zingh bun meih auv fai meih nqox naaic, ziangh haaix ndongc haaix lauh mi'aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc ei Ziouv ceix jaa yiem laanh hnamv laanh, laanh mbuoqc laanh, laanh tengx laanh ndaam, dongh buangh zuqc sic laanh fu-sux laanh, laanh guangc zuiz bun laanh, laanh laengz zingh laanh. Naaiv jienv nyei oc, Janx nyei waac gorngv oc, maaih ziex dauh ninh mbuo hnyouv namx naaic weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv fai ninh mbuo mv haiz fai ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih mienh a'hneiv ninh mbuo, maaih mienh appreciate ninh mbuo. Lengc jeiv zoux auv zoux nqox nyei mienh oc. Se gorngv mbuo zoux auv zoux nqox mienh mbuo mv laengz zingh doic, mv a'hneiv doic naaic, haaix dauh gauh a'hneiv jiex naaiv? Mv baac ndaangc mbuo haih a'hneiv doic oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zuqc benx maaih laengz zingh nyei mienh bun taux Tin-Hungh. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Meiv Guoqv deic-bung naaic mbuo buatc nyei mv lauh taux aqv. Mv lauh taux Meiv Guoqv deic-bung naaic yietc hnyangx mbuo zorqv yietc hnoi daaih benx laengz zingh nyei hnoi. Jiex heuc Thanksgiving nor, maaih deix mienh ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv zoux hnyouv naaic jiex zangx nyei hnoi nor. Naaic mv zeiz jiex zangx hnoi, ninh mbuo zorqv hnoi daaih laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih liuz ninh mbuo yietc lamh zutc haaix oc. Mv baac weic zuqc ninh mbuo Janx oc, maaih dieh fingx Janx tengx jienv ninh mbuo liuz Tin-Hungh njoux ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo daaih taux yietc gouv mienh aqv, aav lamh zutc nzengc aqv. Liuz ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh siex ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo zorqv hnoi daaih lengc jeiv laengz zingh Tin-Hungh. Meiv Guoqv deic-bung naaic hnangv nor yietc hnyangx maaih hnoi oc. Mv baac bun taux sienx Yesu nyei mienh oc, bun taux sienx Yesu mienh hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc horpc zuqc benx laengz zingh nyei hnoi, laengz zingh nyei ziangh hoc. Weic mbuo haaix nyungc oc? Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv weic haaix nyungc mbuo laengz zingh oc? Se gorngv mbuo zueiz jienv naaiv mienh mbuo horpc zuqc laengz zingh weic zuqc mbuo maaih maengc, maaih maengc maaih qiex tauv mbuo se haih taux naaiv oc. Nor mbuo horpc zuqc laengz zingh. Mv daan hnangv oc, weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo hnamv taux ganh nyungc jienv nyei bun mbuo taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx, weic zuqc mbuo duqv njoux, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en yiem mbuo nyei maengc. Naaiv dongh mv deix i nyungc zungv gaux oc. Mbuo jiez sin daaih mbuo haih tauv qiex, mbuo haih gorngv waac, mbuo zungv horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh aqv. Aengx bun hnoi mbuo ziangh. Yiem loz-ngaengc waac taux siang-ngaengc waac, Ging-Sou naaic ninh mengh nyei ninh gorngv taux heuc mbuo oc, oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Yie doqc ziex yiemc Ging-Sou nyei bun mbuo, mbuo zuqc mv zaaic maiv benx hnyouv oc. Yiem loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac ninh gorngv jienv mengh nyei gorngv taux Singx Nzung Sou 100 zaang ninh gorngv, oix zuqc dorh ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh, ceng jienv bieqc laatc gu'nyuoz. Oix zuqc dorh ziec ninh, ceng ninh nyei mengh, weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. Singx Nzung Sou 107 wuov, liuz da'1 yiemc ninh gorngv, oix zuqc dorh ziec Ziouv weic zuqc ninh longx haic. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh taux yietc liuz. Singx Nzung Sou 118 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, oix zuqc dorh ziec Ziouv weic zuqc ninh longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Lugaa Sou jang mbuo mangc taux 10 dauh gomh huv baengc nyei mienh duqv zorc longx, ninh mbuo mingh nzengc maaih nduqc dauh ganh fingx nyei mienh daaih taux gorngv, Ziouv aah, yie laengz zingh mbaapv njiec ndau daaih gueic jienv Tin-Hungh nza'hmien laengz zingh ninh, ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo buatc oc, yiem Laauc Yaangh Sou mbuo buatc oc, 24 dauh mienh gox mienh, fin-mienh oc, yietc zungv mbaapv njiec Yesu nza'hmien laengz zingh ninh, gorngv Tin-Hungh gengh puix duqv ceng, puix duqv taaih. Laengz zingh gengh longx nyei bun mbuo yietc nyungc oc, zorngv mbuo zieqv duqv. Da'yietv oc, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo nyei njoux en. Zorngv mbuo mv zieqv duqv naaic oc, ninh zuoqc mbuo, ninh njoux mbuo nyei mienh, mbuo mv zieqv duqv naaic nor, mbuo mv haih gorngv diuh nyungc gorngv haih laengz zingh ga'nyiec nyei mienh. Wuov zuqc hnoi mbuo naaic gaax, weic haaix nyungc mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh? Se gorngv mbuo mangc taux nor, mbuo buatc nor, Nyungc-nyungc naaic mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc naaic nyungc-nyungc oc, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc haaix nyungc? Tin-Hungh bun mbuo mv daaih gorngv haih mingh haih daaih. Mv baac mbuo mangc taux nyungc-nyungc naaic mbuo funx mingh funx daaih nor. Maaih deix mienh gorngv gong naaic ninh mbuo nyaanh ninh mbuo ganh zoux duqv daaih oc. Mv baac zorqv mbuo funx mingh funx daaih nor, Tin-Hungh bun qaqv mbuo se daaih zoux, bun mienh maaih gong se daaih zoux, bun mba'hnoi ziux jienv ninh mbuo se daaih mangc duqv buatc. Nyungc-nyungc mbuo funx mingh funx daaih naaic daaih Tin-Hungh hnangv. Meih horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei. Mbuo mv daan gorngv laengz zingh Tin-Hungh ninh zoux jiex daaih nyei ga'naaiv oc, zoux jiex daaih nyei sic, mv baac mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh dongh mv gaengh cuotv nyei sic. Laengz zingh Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh zoux nyei gong yiem naaiv lungh ndiev nyei jauv. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux Tin-Hungh naaic gengh longx haic bun taux mbuo. Mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh ninh. Laengz zingh naaiv gengh longx nyei bun mbuo oc. Wuov zanc hnoi mbuo naaic gaax, hnangv naaic yie hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh aac? Yie hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh yiem nyei maengc naaic? Yie buatc maaih camv nyungc nyei mbuo haih zoux oc. Da'yietv nyungc oc, mbuo laengz zingh mbuo zuqc gorngv cuotv. Maaih deix mienh gorngv, yie yiem hnyouv laengz zingh nyei lorqc. Zeiz nyei oc. Deix baav Tin-Hungh hiuv duqv meih hnyouv nyei, mv baac ga'nyiec mienh hiuv. Mv daaih fih hnangv nyei oc, dangh yiem i hmuangv nyei jauv fih hnangv, yiem jaa jauv fih hnangv. Se gorngv meih laengz zingh meih auv meih nyei nqox, nzuih oix zuqc gorngv cuotv weic zuqc ninh mbuo hnyouv mv hiuv duqv. Maaih deix mienh gorngv, o, nyei auv naaic ninh hiuv daaih yie lorqc, ninh nyei hnyouv naaic ninh hiuv daaih nyei hnyouv. Yie mv sienx gorngv maaih haaix dauh. Tin-Hungh gorngv mienh nyei hnyouv naaic gu'guaix mv maaih haaix dauh hiuv duqv meih hnyouv. Weic zuqc ziex nzunc naaic mbuo ganh, mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei nqox mv baac mbuo zoux liuz dorng jienv jaa ziex ziepc hnyangx oc, mbuo zoux buatc mbuo ganh nyungc weic zuqc mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv. So jienv nyei oc, zorqv mbuo laengz zingh Tin-Hungh naaic mbuo zuqc gorngv cuotv, Ziouv aac, yie laengz zingh. Longc nzuih gorngv cuotv oc. Mv baac mv daan gorngv longc nzuih gorngv cuotv hnangv, mbuo ziangh nyei maengc oc, mbuo zuqc ziangh daaih bun cing gorngv mbuo laengz zingh. Naaiv naaic hnangv nor, se gorngv maaih dauh mienh oc, ninh njoux meih nyei maengc cuotv daaih, njoux meih oc, meih mingh hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc aqv, ninh njoux meih cuotv daaih. Nor meih ih zanc njoux liuz cuotv daaih nzunc liuz meih aengx oix hungx jienv mingh fai njoux cuotv nzunc liuz nor meih oix simv nqoi mv mingh aqv. Se gorngv meih laengz zingh Tin-Hungh nor, yiem wuov zuiz oc, ninh njoux meih cuotv daaih. Meih hungx jienv mingh deic nyuoqc oc, ninh njoux meih cuotv daaih. Ih zanc meih duqv njoux mienh duqv hungx jienv mingh naaic. Ninh gorngv eix leiz naaic bun mbuo naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc oix zuqc ziangh daaih bun cing gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic mv daan hnangv, laengz zingh hnangv nor, yiem mbuo nyei laengz zingh naaic i nyungc oc. Maaih nyungc naaic yiem mbuo nyei buonv-deic maengc, yiem private oc, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo laengz zingh maiv daaih hiuv duqv lorqc. Yiem mbuo daux gaux, yiem mbuo ceng Tin-Hungh, yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo gorngv nyei waac, yietc zungv naaic laengz zingh yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc. Mv baac maaih nyungc naaic aengx yiem mbuo dongh wuov domh zuangx nyei oc, dongh hnangv mbuo gapv zunv naaiv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo maaih qangx longc baengx gorngv cuotv, maaih qangx mbuo longc nzung gorngv cuotv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo hoqc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh naaic mv daan gorngv Ziouv, yie laengz zingh meih hnangv, baaux nzung dongh mbuo gorngv laengz zingh Tin-Hungh, zoux Ziouv zoux Hungh. Mbuo longc naaiv mbuo gorngv mbuo longc nzung baaux cuotv daaih mbuo gorngv yie laengz zingh meih weic zuqc meih zoux Ziouv, meih zoux Hungh, weic zuqc meih nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Naaic mv zeiz gorngv mbuo goiv baaux daaih zoux benx leiz baaix. Naaic mbuo baaux dongh norm coc naaic mbuo gorngv ceng Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh puix duqv mbuo ceng, weic zuqc mbuo baaux daaih mbuo dor-ziec Tin-Hungh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh puix duqv mbuo laengz zingh, puix duqv mbuo dor-ziec. Naaic jienv nyei bun mbuo oc, naaiv haih jienv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo duqv qangx duqv bungx nqoi daaih hoqc ceng Tin-Hungh naaiv mbuo gengh oix zuqc hoqc oc. Jienv nyei bun mbuo hnangv nor naaic. Mv daan hnangv, mbuo hnangv nor, yiem fatv jiex mbuo nyei maengc nyei mienh aeqv, mbuo oix zuqc laengz zingh hnangv. Se gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh nor, mbuo yaac laengz zingh dongh yiem fatv jiex mbuo nyei maengc nyei mienh. Yiem fatv jiex mbuo nyei mienh naaic jiez gorn naaic yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, mbuo hnangv nor haih laanh laengz zingh laanh, hnangv nor ei Ziouv ceix jaa yiem laanh laengz zingh laanh oc. Se gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, mbuo longc nzuih gorngv cuotv, longc maengc ziangh ei jienv mbuo laengz zingh nyei, longc mbuo baaux nyei nzung gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nyei maengc mbuo ziangh daaih yiem maanc sic mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv nor nor, wuov zanc se gorngv mbuo nyei maengc hnangv nor nor, mbuo cingx daaih haih laengz zingh dongh yiem fatv mbuo nyei mienh. Yiem fatv jiex mbuo nyei mienh naaic jiez gorn mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox nyei mienh oc, yiem mbuo nyei jaa nyei mienh, mbuo nyei hmuangv doic nyei mienh. Se gorngv yie naaic gaax mbuo oc, mbuo zanc-zanc laengz zingh mbuo nyei auv mbuo nqox nyei fai? Maaih camv nyei mbuo gorngv, yie zanc-zanc laengz zingh nyei, longx haic aqv, gunv zoux jienv mingh. Deix maaih camv gorngv, o, yie daaih mv zoux jiex, oix zuqc hoqc zoux. Weic zuqc se gorngv mbuo laengz zingh, mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh laengz zingh, mbuo yaac horpc zuqc haih gorngv mbuox mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei hmuangv doic laengz zingh. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Naaic jienv nyei bun taux mbuo, mbuo a'hneiv nyei jauv mbuo zuqc gorngv mbuox nyei jauv nyei. Laengz zingh ninh mbuo zoux nyei sic. Nor mbuo camv nyei oc, mbuo laengz zingh ninh mbuo benx mbuo nyei auv, benx mbuo nyei nqox. Laengz zingh ninh mbuo zoux nyei sic yiem mbuo nyei hmuangv doic. Mv daan hnangv, mbuo laengz zingh ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo nyei fiem-fingx, ninh mbuo juoqc setv, ninh mbuo zoux nyei. Mbuo lengc jeiv oc, yiem buonv-deic ziangh hoc mbuo yaac horpc zuqc laengz zingh oc. Privately mbuo zuqc gorngv nyei, dorng zuangx mbuo yaac zuqc gorngv nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Hnangv yie gorngv nor, yie bun mbuo mangc taux naaiv hnamv longx deix taux naaiv oc. Maaih mienh mv buatc jiex nyei mienh, gengh stranger, mv buatc jiex nyei mienh oc. Mv baac se gorngv ninh mbuo zoux deix haaix nyungc fai oc, koi dangh gaengh aqv, mbuo bieqc mbing mbaengh fai oc, maaih dauh mienh taux gaengh ndaangc ndaangc daaih oc, yie koi jienv gaengh mbuo bieqc, mbuo gorngv, o, laengz zingh ninh. Mienh dorh ga'naaiv daaih bun mbuo nyanc hnaangx, mbuo mv hiuv duqv fai mbuo gorngv laengz zingh ninh. Haaix dauh ga'nyiec mienh, ga'hlen mienh, mbuo zungv haih gorngv nyei oc. Hnangv nor naaic, dongh nitv fatv jiex mbuo wuov dauh oc, dongh hnoi-hnoi buatc wuov dauh, mbuo fungc haih gorngv. Mbuo horpc zuqc gauh gorngv jiex oc. Maaih deix mienh mbuo gorngv, O, dauh mienh naaic daaih hnoi-hnoi mv gunv hnangv nor, baac ninh daaih yiem wuov nyei, zoux gorx yie zuqc naaic take ninh for granted. Ninh mv jienv mi'aqv, haaix jangx ninh daaih haaix zanc yiem jienv wuov nyei oc. Liuz nor wuov nzunc hnoi naaic daaih mv jienv bun yie, yie mv zuqc gorngv laengz zingh, mv zuqc gorngv haaix nyungc mbuox ninh, yie hnamv ninh, mv zuqc gorngv haaix nyungc mbuox ninh, ninh daaih zanc-zanc yiem wuov nyei. Mienh naaic mv buatc jiex naaic mbuo zoux gauh longx oc. Buatc jiex zanc-zanc buatc jiex naaic mbuo mv zieqv duqv ninh mbuo jaax-zinh jaaix nyei mi'aqv. Haaix nyungc baac se gorngv maaih lauh deix buatc mv jaaix mi'aqv hnangv nor. Maaih deix mienh hnangv nor nyei fiem-fingx oc. Liuz zuov taux mv maaih mi'aqv oc, naaic ninh mbuo bungx sing bungx qiex nyei nyiemv aqv. Mv maaih ziangh hoc nor ninh mbuo bungx sing bungx qiex nyiemv, ninh mbuo hnamv nzuonx oc. Weic zuqc ninh mbuo buatc taux naaic. Se gorngv meih mv buatc jiex mienh, meih mv hiuv duqv nyei mienh, meih zungv janx nyei waac gorngv extend nyungc courtesy bun ninh mbuo oc. Meih zungv maaih nyungc fiem-fingx, maaih nyungc hnyouv bun ninh mbuo nor, meih nyei auv, meih nyei nqox naaic, dongh wuov meih nyei jaa naaic, meih horpc zuqc gauh laengz zingh. Meih horpc zuqc gauh fatv laengz zingh ninh mbuo oc. Wuov nzunc mbuo naaic gauh hnangv haaix nor haih laengz zingh nyei auv nyei nqox naaic? Yie haaix nor laengz zingh aqv? Yiem nyei jaa naaiv yie mbuo haaix nor gorngv laengz zingh? Yie gorngv mbuox meih oc, nzuih gorngv naaic yietc nyungc benx nyungc oc. Naaic mv aqc bun mbuo, mbuo gorngv, O, laengz zingh oc. Meih zoux haaix nyungc naaic cuotv deix meih, cuotv deix meih nyei gong. Mv gunv gorngv naaic meih nyei auv gong, meih nqox gong, mv baac ninh mbuo zoux naaic meih horpc zuqc laengz zingh nyei. Se gorngv meih laengz zingh oc, weic zuqc Te^saa^lo^ni^gaa ninh gorngv jienv mbuox mbuo, yiem maanc sic zuqc laengz zingh. Mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo yaac zuqc laengz zingh. Dorh mienh zoux longx nyei sic mbuo yaac zuqc laengz zingh nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, laanh caux laanh ceix laanh naaic biux mengh gorngv mbuo laengz zingh. Yiem i hmuangv naaic hnangv nor gorngv taux laengz zingh. Mbuo zoux nyei sic biux mengh gorngv mbuo laengz zingh mbuo nyei auv fai laengz zingh mbuo nyei nqox oc. Da'yietv oc, mbuo laanh ceix laanh, laanh orn laanh. Hnangv nor gorngv, O, meih jaaix nyei, meih maaih sic nyungc zeiv oc, meih maaih sic meih nzauh haic. Maaih deix mbuo mv hiuv duqv, maaih deix mienh niouv cie jiex wuov douh siqv duqv norm ticket oc, taux biauv daaih, fungx ticket taux biauv daaih, O, duqv norm ticket oc. Meih nqox taux jienv gorngv mbuox meih, O, mv benx haaix nyungc oc. Naaic daaih meih mv jangx mangc jiex liuz, diuh nzunc mv duqv jiex duqv mi'aqv, jaaix lorqc, 500 ndorn mv baac mv benx haaix nyungc. Meih faix fim deix diuh nzunc meih simv jienv norm dorngx maah, mv duqv mingh naaic. Meih gorngv meih auv naaic gauh jaaix deix deix 500 ndorn oc, meih auv naaic gauh jaaix deix deix norm ticket. Nor ninh hiuv duqv gorngv, O, naaic meih naaic laengz zingh ninh nyei, weic zuqc ninh naaic gauh jaaix bun deix. Mv zeiz nor meih ganh mv mangc nongx nzuonx daaih zoux haaix nyungc aqv naaic, mangc jienv naaic nzanc siqv meih ganh jiex naaic, mv nzunc hnoi naaiv zuqc ndortv 500 loh, nyaanh zungv mv maaih nyaanh kungx hnangv nor zoux. Meih auv fai meih nqox yiem hnyouv oc, mv gunv nqox niouv zuqc jiex fai auv jiex fai yiem hnyouv ninh hnamv gorngv, Meih nyei auv nyei nqox naaic ninh gengh mv zieqv duqv oc, 500 ndorn zungv gauh jaaix deix yie oc. Gauh jaaix deix yie wuov nzunc hnoi hiuv duqv naaic ninh mv laengz zingh Tin-Hungh weic meih. Yie gorngv zuqc nyungc zeiv oc, yie mv hiuv duqv mbuo haaix dauh duqv jiex ticket hnangv nor, mv baac yie gorngv nyei eix leiz hnangv nor nyei. Mbuo zoux nyei sic naaic, orn laanh orn laanh, laanh ceix laanh naaic, biux mengh gorngv mbuo naaic maaih jaax-zinh. Laanh zipv laanh oc, jienv nyei. Mbuo buatc oc, maaih mienh camv mbuo buatc naaic i hmuangv mbuo zungv mv hiuv duqv haaix dauh. Mbuo buatc naaic yiem ndau naaic mbuo mv hiuv duqv haaix dauh weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv taux zipv nyei jauv. Kaeqv mienh nor zoux duqv longx gorngv bieqc, o, mienh taux biauv nor zorqv wuom cunv ninh mbuo nyei kaeqv mienh zoux duqv longx gorngv, ga'gau nqox nor buatc mv guen mv goux taux daaih, meih ganh mingh zorqv maah, naaiv meih ganh biauv weqv. Mv baac Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo gorngv heuc mbuo laanh zipv laanh. Maaih ziangh hoc zeiz lorqc, nqox hiuv duqv haaix ndau nqox ganh zorqv, auv hiuv duqv haaix ndau auv zorqv, mv baac maaih ziangh hoc naaic auv kouv nqox kouv naaic, meih bouh dangh wuom bun ninh mbuo hnangv kaeqv mienh nor, mv baac mv benx haaix nyungc. Naaic benx laanh zipv laanh nyei jauv, longx nyei jauv. Hnangv yie gorngv nor, ga'hlen nyei mienh meih zungv hiuv duqv daaih dangh mbuo biauv, mbuo zungv hnangv nor zoux nyei. Meih nyei nqox dorh caux meih yiem, meih auv dorh caux meih yiem naaic, meih haih zoux duqv nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo Ging-Sou naaic, meih yiem ndau Ging-Sou yiem ndau gorngv oc, laanh zipv laanh oc, Lomaa Sou 15 zaang da'7 yiemc. Laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, dongh fim horpc eix nyei yiem. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'8 yiemc. Mbuo haih hiuv duqv gorngv laengz zingh doic, mbuo haaix nor jiu tong mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo baengh fim horpc fim dongh eix nyei yiem. Naaiv jienv nyei bun mbuo yietc nyungc bun mbuo gorngv taux naaiv oc. Naaiv naaic hnangv nor, gorngv eix leiz naaic mbuo hnamv taux nor mbuo hnangv nor horpc fim dongh eix oc. Mv gunv gorngv mbuo cuotv mingh zoux gong fai mbuo mingh haaix ndau baac, mbuo mingh haaix ndau wuic fai mingh haaix nyungc zoux haaix nyungc gong baac, mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo hnamv jienv mbuo nyei biauv, mangc mv duqv taux mbuo biauv. Zeiz nyei fai? Mangc mv duqv nzuonx mbuo biauv weic zuqc nzuonx taux biauv duqv buatc mbuo nyei hmuangv doic, buatc mbuo nyei nqox, buatc mbuo auv, buatc mbuo fu'jueiv. Sortv mbuo maaih nyungc hnyouv nyei fai oc, maaih nyungc dorngx dongh mbuo nzuonx oix nzuonx nyei fai, fai gorngv, O, yie youx daic, zoux leiz-gong haic mv oix nzuonx biauv, nzuonx biauv nor daaih muangx dauh ong dauh gux ngopv yie, zuqc niouv jienv cie mingh ndau saau daaih da'laatc saau hmuangx daaih nzuonx daaih bueix njormh mv zuqc mbuo gorngv aqv. Horpc fim dongh eix nyei fai oc? Biux mengh gorngv laengz zingh nyei jauv fai oc? Laanh zoux longx bun laanh oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 15 yiemc. Laanh tengx laanh daux gaux oc. E^fe^so Sou da'1 zaang 16 yiemc. Bun mbuo mangc taux laengz zingh Tin-Hungh naaic weic mbuo nyei auv, weic mbuo nyei nqox. Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'3 yiemc ninh gorngv, Yie haaix zanc jangx taux meih mbuo, yie laengz zingh Tin-Hungh. Baulo gorngv oc, Yie haaix zanc jangx taux mbuo, yie laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo jangx taux mbuo auv naaic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Weic mbuo nyei auv. Mbuo jangx taux mbuo nqox naaic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo nqox nyei fai? Se gorngv mbuo jiez gorn maaih nyungc fiem-fingx, maaih nyungc hnyouv nor, ei jienv Ziouv ceix mbuo nyei jaa nor, Mbuo feix duqv zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc yie hiuv duqv naaiv daaih hnangv nor ei jienv naaiv zoux oc, zungv sung ziex nyungc. Mv baac mbuo mv haih nzuonx mingh zoux yienc nor, mv baac mbuo haih zoux jienv mingh wuov douc. Fai mbuo haiz liuz mv deix oc, ei Ziouv ceix jaa laanh mbuoqc laanh, laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh, laanh tengx laanh ndaam, laanh laengz zingh laanh, laanh guangc laanh nyei zuiz. Mbuo haiz liuz oc, yietc hlaax nyeic i hlaax nyeic haiz liuz jiex liuz, m'daaih ziex ziangx ziangx mi'aqv oc. Mv ei jienv zoux, mv muangx, mv dorh mingh longc yiem maengc, m'daaih jiex da'hnangv gorngv ov, m'daaih mingh yietc kangv oc. M'daaih ziangx mi'aqv, da'hnangv mbuo mingh ndie-sai duqv ndie nyanc jienv, janx bun jienv ndie mv baac mv nyanc oc. M'daaih fih hnangv nyei hnangv nor. Wuov nzunc hnoi nor mbuo naaic gaax oc, mbuo laengz, mbuo gorngv taux gorngv laengz zingh. Naaiv yie naaic gaax mbuo, se gorngv yie naaic taux mbuo nyei auv, naaic taux mbuo nyei nqox oc, meih laengz zingh jiex haaix nyungc taux meih nyei auv? Naaic taux m'jangc dorn nyei mienh oc, meih laengz zingh jiex haaix nyungc taux meih nqox nor, meih liemh zeih haih hnangv nor gorngv nyei fai? Fai aav, mv hiuv duqv loh. Horpc zuqc se gorngv meih gengh laengz zingh jiex nyei oc, meih haih hiuv duqv nyei. Yiem mbuo hnyouv mbuo hnamv gaax haaix nyungc nor hoc mbuo hnamv jienv, haaix nyungc dongh yie laengz zingh jiex nyei auv, haaix nyungc dongh yie laengz zingh jiex nyei nqox, weic ninh oc, weic Tin-Hungh bun dauh mienh daaih, bun zoux nyei auv, zoux nyei nqox, yie laengz zingh jiex ninh. Hungh hec nyei bun dorng jaa mienh oc, zoux guenx mienh. Yie gorngv naaiv weic zuqc yie gorngv taux naaiv lengc jeiv bun taux dorng jaa mienh oc, weic zuqc mv oix bun ninh mbuo guenx mingh, become janx waac heuc complacent, buatc guenx doic mingh oc, bieqc cuotv cuotv naaic daaih, bieqc bieqc cuotv cuotv hnangv. Guenx mingh, meih zoux haaix nyungc longx nyei bun yie, yie mv zieqv duqv. Meih zoux haaix nyungc longx nyei, yie mv zieqv duqv gorngv laengz zingh. Weic zuqc mv laengz zingh liuz, zoux mingh zoux daaih buatc i dauh buatc mv maaih jaax-zinh aqv, guaix yiem jienv hnangv, mv maaih jaax-zinh, mv hiuv duqv gorngv laengz zingh nyei jauv. Liuz mv buatc maaih jaax-zinh, wuov nzunc hnoi naaiv hnangv nor, yietc kang jiex kang namx jienv njiec, jiex kang jiex kang. Gorngv laengz zingh naaic tengx duqv ziex nyungc oc. Gorngv laengz zingh naaic da'yietv oc, corc meih gorngv mbuox meih auv fai mbuox meih nqox oc, mbuox ninh mbuo gorngv ninh mbuo naaic se jaaix, weic zuqc ninh mbuo zoux naaic maaih jaax-zinh. Laengz zingh. Mv daan hnangv, mv zuqc gorngv oix zuqc zoux camv nyungc oc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv gorngv faix-fiuv sic mv baac laengz zingh duqv nyei. Yie gorngv taux oc, hnangv nyungc zeiv oc, meih nyei nqox tengx meih zorqv la'fapv cuotv naaic, ninh mbuo hengx nzuonx daaih meih naaic gorngv laengz zingh naaic longx nyei oc. Se gorngv meih gorngv nzunc naaic, diuh nzunc mv buangv ninh zungv zorqv mi'aqv loh. Mv baac se gorngv ninh mbuo hengx nzuonx daaih mv baac gorngv, yie, meih naaic hengx taux daaih liemh mbuoqc mv dapv maah. Diuh nzunc naaic ninh gorngv naaic zungv zorqv la'fapv guangc mi'aqv oc, mv baac nzuonx daaih gorngv nqemh mv dapv mbuoqc. Mv baac meih gorngv, laengz zingh oc, naaic diuh nzunc la'fapv mv buangv ninh zungv mangc jienv, ninh zungv oix tengx haic meih aqv. Daaih fih hnangv zoux nqox nyei mienh oc, se gorngv mbuo oix mbuo auv zorqv hnaangx kuv oc, mbuo haaix zanc laengz zingh ninh mbuo oc? Weic zuqc ninh mbuo gorngv, yie hnangv nor zoux daaih nor ninh gengh laengz zingh nor, yie diuh nzunc zoux gauh longx daaih ninh aengx gauh laengz zingh oc. Zoux ninh mbuo maaih hnyouv jaa zoux longx jienv mingh. Mv kuv deix oc, mbuo zuqc jangx taux longx nyei sic. Laengz zingh dongh ninh zoux kuv deix. Mv kuv deix zorqv nzauv zorqv fa'ziu an jienv juangc jienv nyanc, oix zuqc qiemx zuqc haaix nyungc mbuo ganh mingh zoux daaih oc. Mv baac dongh mbuo laengz zingh deix naaic, ninh mbuo zieqv duqv gorngv yie zoux nyei gong-bou naaic jaaix bun ninh nyei. Weic zuqc ninh mbuo ziouc hitv souv jienv dorc fai ni, ziouc hitv souv jienv zouv fai ni oc, zuqc douz buov fai ni, zuqc douz jaamh fai ni, zuqc douz congx fai ni, duqv wuov ziex nyungc daaih caex zuqc ninh mbuo fai ni oc. Mv baac bun taux ninh mbuo nyanc, ninh mbuo gorngv naaic gemh mv kuv, nqemh lauz haic, nqemh zueiz haic. Yie gorngv nyei leiz nor, faix-fiuv sic mv baac gorngv laengz zingh duqv nyei. Nyungc baav nor, hnangv meih la'kuqv ga'naaiv yiem meih cie mingh, meih nqox cuotv mingh tengx meih zorqv dangh, mv baac benx laengz zingh duqv nyei. Se gorngv meih haih jiez gorn hnangv nor zieqv duqv hnangv nor, meih haih longx nyei bun meih oc. Mv baac maaih mienh camv ninh mbuo jaiv sin. Ninh mbuo jaiv sin nor, ninh mbuo gorngv, yie benx m'jangc dorn nyei mienh. Yie ganh mv baac nzunc baav nor, yie benx m'jangc dorn nyei mienh za'gengh maiv hec bun yie gorngv laengz zingh aqv. Mv daaih gorngv laengz zingh hnangv tov zuiz naaic yaac gengh mv hec aqv bun yie. Jangx jienv oc, ninh njaaux taux gorngv oix zuqc laanh hnamv laanh, gorngv mbuox hnamv yaac aqc, gorngv yie hnamv meih yaac aqc, gorngv heuc gorngv mbuo mbuoqc mienh gorngv aqc, mbuo gorngv mbuo guangc meih zuiz aqc, gorngv yie tov zuiz yaac aqc, gorngv taux yie tengx meih ndaam longc normh muangx yaac aqc, gorngv taux laengz zingh yaac aqc, hnangv nor haaix nyungc aqc? Se gorngv meih oix jaiv sin naaic, haaix nyungc aqc bun meih nyei lorqc. Mv baac se gorngv meih oix ceix meih nyei jaa ei jienv Ziouv nyei waac oc, nor meih gorngv duqv nyei laengz zingh. Mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh laengz zingh oc, liuz weic zuqc Tin-Hungh nyei en longx haic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo ganh nyei auv oc, mbuo ganh nyei nqox ni oc, dongh yiem mbuo nitv fatv nyei deix ninh mbuo zoux ziex nyungc, mbuo yaac laengz zingh nyei. Yie mv baac mv zeiz nzunc nzunc laengz zingh lorqc. Yietc norm nzunc baav yie mv baac la'kuqv mingh. Yie mbuo biauv naaic nyanc mv duqv hnaangx, corc meih mv daux gaux ndaangc laengz zingh Tin-Hungh. Daux gaux mv zeiz benx leiz. Yie mbuo biauv naaic daux gaux naaic benx zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Yie mbuo biauv naaic daux gaux corc haaix zanc yie mbuo nyanc hnaangx yietv zueiz jienv oc, haaix dauh goiv zorqv zouc faaux fai haaix dauh goiv njapv aax fai goiv nyiepv aax haaix nyungc nor, nyei sieqv faix jiex daaih gorngv, Daaih aqv, dingh jienv mbuo yietc zungv, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc yie mbuox ninh mbuo gorngv zinh ndaangc maaih dauh ong nor, ninh yungz dungz nyei mienh. Haaix zanc ninh mingh yungz dungz oc, ninh doz jienv dungz siaaux dungz mbapc mv mbapc nyei nyanc, mbengx jienv doic zong jienv doic nyanc, doz njiec hnangv nyanc mi'aqv. Liuz ninh mingh taux maaih dauh mienh nor, zinh ndaangc caux ninh mbuo juangc laangz mienh, zinh ndaangc sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mingh taux ninh mbuo biauv. Liuz ninh sienx Tin-Hungh mienh dauh ong naaic ninh sienx Tin-Hungh mienh oc. Liuz ninh zueiz jienv yie mbuo an ziangh hnaangx, ninh zueiz jienv laengz zingh Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv zoux benx lengx, mv zeiz gorngv daux gaux haih saax haaix nyungc fai, zueiz jienv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh ceix nyungc-nyungc daaih ninh laengz zingh Tin-Hungh. M'dauh mienh caux ninh mbuo juangc laangz mienh mv baac ih zanc mingh domh ziuh deic-bung, ih zanc benx haic, ninh butv zoih haic. Ninh gorngv, O, yie mbuo ih jaax hnoi naaic yie mbuo mv zuqc bangc kaux Tin-Hungh, mv zuqc laengz zingh loh, yie mbuo longc yie mbuo qaqv, longc yie mbuo za'eix zoux daaih, yie mbuo mv zuqc daux gaux, mv zuqc laengz zingh Tin-Hungh zuov nyanc aqv. Hnangv nor gorngv mbuox dauh ong oc. Dauh ong gorngv mbuox ninh, Meih hiuv duqv nyei, yie nyei biauv mv baac maaih deix hnangv nor. Meih doz njiec ninh mbuo nzaeng jienv nyanc, mv zuqc laengz zingh. Wuov dauh butv zoih mienh lorqc hiuv gorngv, Haaix nyungc aah, haaix dauh mienh hnangv nor aah? Yie mbuo laangz naaic haaix dauh hnangv nor zoux? Ninh gorngv, Nyei dungz nor maah. So nyei fu'jueiv hiuv duqv oc, se gorngv meih doz, meih zorqv an jienv meih hapc mv hapc nyei nyanc oc, meih hnangv dauh ong nyei dungz nor, meih mv hiuv duqv laengz zingh. So meih zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc meih nyanc nyei ga'naaiv. So nyei sieqv faix hnangv nzuqc nzuqc ninh taux naaiv, haaix dauh baac mingh haaix ndau huox baac ninh oc, ninh daaih mv muoqv taux ga'naaiv oc. So mbuo zorngv maaih deix mienh naaic, mbuo zorngv mbuo njapv daaih dapv jienv za'baengx zuqc nziuc, mv duqv ninh haiz nyei, ninh gorngv taux. So jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic, mbuo zuqc laengz zingh oc. Sorng mbuo mv guenx, mbuo zuqc zoux guenx. Naaiv hnangv nor nyei, maaih deix gorngv yie mv guenx naaic, yie zoux m'jangc dorn zuqc zoux guenx oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv nyei m'jangc dorn, mbuo gorngv mbuox mbuo nyei auv laengz zingh naaic, ninh mbuo gauh a'hneiv, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei naaic maaih jaax-zinh bun taux mbuo. Mbuo fu'jueiv fih hnangv, domh mienh fih hnangv oc. Nyei fu'jueiv naaic, zorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc cuotv liuz ninh mbuo dorngx naaic, zorngv ninh mbuo fioux liuz ninh mbuo dorngx oc, naaic ninh mbuo ganh dorngx ninh mbuo dorngx, mv baac yie gorngv, Ei, laengz zingh mbuo zoux naaic. Diuh nzunc nor ninh mbuo gauh oix zoux, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaic jienv bun ninh die mbuo. Zorngv ninh mbuo zoux naaic, naaic nyei fu'jueiv oc, yie dorh ninh mbuo hlo daaih, yie uix ninh mbuo, yie mv zuqc laengz zingh ninh mbuo. Maaih camv nyei gox m'baan mienh maaih nyungc fiem-fingx naaic daaih fu'jueiv nyei gong. Zeiz fu'jueiv gong mv baac mbuo gorngv mbuox ninh mbuo laengz zingh longx haic. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo domh mienh oc, ninh mbuo mv haih laengz zingh. Domh mienh mv baac horpc zuqc laengz zingh nyei, jienv nyei bun taux mbuo oc. Mbuo zoux fu'jueiv mienh, you know, mv maaih haaix nyungc mv baac oc, zinh ndaangc dongh mbuo mv maaih nyorx ziangh hoc, meih maa mbuo horpc meih nduoh hlaax nyieqc aqv. Maaih nduoh hlaax nyieqc, horpc zuqc zoqc nduoh hlaax nyieqc mingh taux yietc hnyangx oc, uix nyorx meih. Corc mv maaih domh mienh nor, mv maaih maa nor, mbuo mv maaih maengc ziangh. Mv zeiz hnangv Meiv Guoqv deic-bung nor, mv maaih maa nor, mbuo corc maaih diuh nyungc. Corc mv maaih haaix nyungc mv baac mbuo yiem go deix mbuo horpc zuqc maaih maa deix nor, mbuo horpc zuqc zanc-zanc korv mbuox mbuo laengz zingh dorh yie, dorh yie hlo daaih. Mbuo die fih hnangv nyei oc, yiem mbuo deic-bung deix baav die mv maaih nyorx mv baac mv maaih diaper zuqc nzox ziex nyungc. Laengz zingh mbuo tengx nzox. Ih jaax hnoi mbuo heuc mienh tengx nzox, nzox nzunc ninh aqv, mbuo hiuv duqv fu'jueiv nyei jaax-zinh ndongc haaix jaaix oc. Bun mbuo mangc taux. Yie gorngv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, laengz zingh horpc zuqc gorngv nyei. Mv baac wuov nzunc hnoi nor, mbuo horpc zuqc laengz zingh, ziex nyungc laengz zingh oc. Yiem Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc gengh longx haic. Mv baac nor mbuo zoux haaix nyungc horpc zuqc laengz zingh mbuo nyei auv mbuo nyei nqox? Ging-Sou ninh gorngv mbuo laengz zingh weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic. Yiem naaiv naaic camv nyei bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaic. Zorqv mbuo hiuv duqv haih laengz zingh Tin-Hungh gengh longx haic. Mbuo laengz zingh mbuo nyei auv weic zuqc ninh zoux nyei sic yiem mbuo nyei maengc, fai weic zuqc ninh mbuo ganh hnangv. Hnangv nor mbuo hnangv nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ging-Sou maaih ziex Singx Nzung Sou zunh doic douh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Yiem Singx Nzung Sou 136 zaang da'feix yiemc taux da'juov yiemc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh hnamv, weic zuqc ninh korv-lienh, weic zuqc ninh nyei en. Mbuo mangc yiem wuov loz-ngaengc waac, yiem siang-ngaengc waac, mbuo hoqc buangv nzengc nyei naaic, Tin-Hungh oix mbuo laengz zingh ninh. Tin-Hungh oix mbuo laengz zingh ninh oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh naaic, yietc nyungc biu taux yiem mbuo nyei maengc naaic, Tin-Hungh oix mbuo laengz zingh mbuo nyei jaa, laengz zingh mbuo nyei auv mbuo nyei nqox dongh mbuo maaih nyei, laengz zingh mbuo nyei hmuangv doic, laengz zingh mbuo nyei fu'jueiv, laengz zingh mbuo nyei jiu-baang doic. Yie nzengc gorngv taux jaa weic zuqc jaa naaic fatv jiex nyei. Se gorngv mbuo mv haih laengz zingh mbuo nyei jaa oc, aqc duqv mbuo, mbuo laengz zingh cuotv taux mbuo nyei fu'jueiv, laengz zingh cuotv taux ga'nyiec jiu-baang mienh, taux ga'nyiec nyei mienh. Zien-zien naaic hnangv nor, mv baac mbuo baamh mienh zoux opposite. Ga'nyiec naaiv gauh hungh hec deix laengz zingh tengx mbuo gu'nyuoz nyei mienh. Hnangv naaic mv zeiz mienh, naaic mv zeiz Tin-Hungh njaaux taux. Mbuo zuqc cau fiem taux naaiv deix jauv oc. Se gorngv mbuo dorng jaa nyei mienh oc, yie oix gorngv naaiv yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaiv. Maaih deix mienh ninh mbuo longc auv daaih oc, yie oix bun mbuo fill in the blank. Janx nyei waac gorngv oc, yie nyei auv oc, Janx nyei waac naaic gorngv yie nyei auv se mv zeiz. Mv zeiz haaix nyungc baac mbuo ganh an oc. Nyei auv naaic mv zeiz nyei bou oc. Nyei auv naaic mv zeiz nyei zunc nzuih nyei mienh. Nyei auv naaic mv zeiz nyei, mv gunv haaix nyungc baac mbuo ganh orn. Maaih deix mienh naaic, auv naaic laaic duqv dongh mv deix oc. Nyei auv naaic mv zeiz dongh naaic bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Zoux wuov zuqc hnoi mbuo zoux auv mienh oc, nyei nqox naaic se mv zeiz. Mv zeiz nyei bou, mv zeiz gorngv kungx mingh zunc nzuih nyei mienh, mv zeiz gorngv haih tengx duqv yie nor daaih benx nyei nqox hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox Tin-Hungh liepc daaih oc, Tin-Hungh liuc leiz daaih bun mbuo juangc jienv weic fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv weic siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, juangc jienv nyei nyuoqc, juangc jienv zoux nyei, juangc jienv yiem naaiv laanh hnamv laanh, weic zuqc mbuo biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Juangc jienv laanh mbuoqc laanh weic biux mengh taux mbuo hnangv nor mbuoqc Tin-Hungh. Juangc jienv laanh fu-sux laanh weic biux mengh mbuo hnangv nor fu-sux Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv laanh guangc laanh nyei zuiz weic bun mienh haih mangc taux gorngv Tin-Hungh hnangv nor guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo juangc jienv laanh laengz zingh laanh weic zuqc biux mengh gorngv mbuo hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic bun jaa naaiv seix zaangc naaiv aengx taux oc, reflect taux Tin-Hungh nyei jiu tong taux mbuo nyei. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic. Wuov zuqc haiz mbuo nyei jaa naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux. Se gorngv haaix nyungc mbuo piatv oc, Janx ninh mbuo gorngv taux, yiem mbuo nyei seix zaangc naaiv haaix nyungc meih piatv naaic baac mv benx nyungc oc. Yietc nyungc naaic, maaih deix baav meih ndortv gong, meih aengx lorz siang-gong. Meih ziex nyungc meih cie zoux zuqc waaic, meih longc siang-cie. Mv baac haaix nyungc haih yienc jienv nyei, mv baac nduqc nyungc naaic, Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo fai Janx ninh mbuo camv nyei ninh mbuo gorngv taux gorngv mbuo mv piatv mbuo nyei jaa, weic zuqc mbuo nyei jaa naaic yietc liuz. Nyungc-nyungc yiem naaiv seix zaangc naaiv jiex mi'aqv oc. Mbuo nyei fu'jueiv naaic yietc liuz, weic zuqc se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc, yietc liuz yiem tin-dorngh, mv sienx Tin-Hungh yietc liuz yiem deic nyuoqc. Mbuo nyei jaa naaic sienx Tin-Hungh nyei jaa yietc liuz yiem tin-dorngh, mv sienx Tin-Hungh naaic yietc liuz yiem deic nyuoqc. So naaic benx yietc liuz nyei jauv. So haaix nyungc mbuo piatv mv baac mv dungx piatv mbuo nyei jaa. Weic naaiv oc, wuov nzunc mbuo zueiz jienv mbuo naaic gaax ndongc haaix lauh jiex daaih oc. Mbuo maaih deix a'ndorm jiez sin daaih mbuo gorngv laengz zingh mbuo auv mbuo nqox. Mbuo maaih deix a'hnoi mbuo gorngv laengz zingh mbuo auv mbuo nqox. Maaih deix mbuo gorngv, o, wuov zanc yie dorng jaa taux zanc mv gorngv jiex. Mv gunv mbuo gorngv maac fai mv gorngv jiex fai, hungh hec bun mbuo zuotc duqv gorngv. Hungh hec hoqc duqv gorngv weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh yiem mbuo nyei maengc. Hnangv mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh nor, Ziouv, yie laengz zingh meih. Mbuo haih gorngv mbuox dongh yiem fatv nyei mienh, o, yie laengz zingh meih. Naaiv mbuo buatc nyei oc, yietc nyungc jienv nyei bun mbuo, mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo laengz zingh naaic, gorngv mbuox nqox, gorngv mbuox auv, gorngv mbuo laengz zingh naaic, hungh hec nyei. Faix fai hlo naaic mv jienv oc, sic naaic. Mv baac hungh hec bun mbuo gorngv, se gorngv mbuo zanc-zanc gorngv mbuox Tin-Hungh laengz zingh. Zanc-zanc gorngv mbuox Tin-Hungh, yie laengz zingh meih bun qiex yie tauv, bun maengc yie ziangh, bun gaeng-zuangx yie maaih, bun yie maaih mv nyungc maaih mv nyungc. Se gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic nyungc-nyungc mi'aqv nor, yiem maanc sic mbuo laengz zingh Tin-Hungh nor, mbuo nyei hmuangv doic hungh hec mbuo, mbuo gorngv laengz zingh. Lengc jeiv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox oc, dongh hnoi-hnoi mbuo buatc nyei. Liuz mbuo jiez gorn hnangv nor buatc taux, hnangv nor maaih deix nqox gorngv, yie mv hiuv duqv hnangv nor laengz zingh nyei auv aac. Hnangv yie bun nyungc nyungc zeiv mbuo nzuonx mingh oc, siec norm buoqc zaangc nyei hnoi, yie naaiv mingh siec hnoi oc. Yietc hnoi lorz yietc nyungc daaih gorngv laengz zingh mbuo nyei auv taux. Liuz dieh norm nzuonx daaih, dieh norm buoqc zaangc nzuonx daaih oc, maaih deix ninh mbuo nqox maiv doic daaih dieh norm buoqc zaangc aqv. Weic zuqc hnangv nor gorngv dieh norm buoqc zaangc nzuonx daaih yie naaic gaax mbuo, mbuo nqox hnoi-hnoi gorngv yietc nyungc laengz zingh taux mbuo nyei fai? Mv baac mbuo zoux nqox mienh mbuo gorngv, yie mv hiuv duqv lorz duqv haaix nyungc gorngv laengz zingh aqv. Mbuo auv naaiv se gorngv mbuo zueiz jienv mbuo hnamv taux nor, 100 nyungc 200 nyungc nor mbuo haih gorngv laengz zingh mbuo auv nyei. Mv baac se gorngv mbuo hnamv taux nor, yie bun deix za'eix mbuo. Mbuo nzuonx mingh oc, mbuo lorz siec nyungc daaih gorngv taux mbuox mbuo nyei auv, taux mbuo laengz zingh. Yietc hnoi gorngv nyungc, lorz yietc hnoi gorngv nyungc daaih laengz zingh. Oc, da'yietv nyungc mbuo gorngv taux, yie laengz zingh, oc, laengz zingh meih weic meih hnamv yie. Mbuox meih auv, yie laengz zingh weic zuqc meih hnamv yie. Zinh ndaangc maaih ziex dauh dorn oc, ziex dauh mienh ziangh duqv nzueic, mv baac meih ginv longc yie, yie laengz zingh meih. Mbuo gorngv naaic mbuox meih auv oc, liuz nor mbuo hiuv duqv gorngv naaic mbuo a'hneiv ninh nyei. Da'nyeic nyungc oc, yie laengz zingh ninh tengx yie zouv lai hnaangx. Nyanc nyei ga'naaiv oc, mbuo nzuonx daaih mv gunv lai hnaangx fai haaix nyungc fai dorh donx hnaangx bun meih fai, meih laengz zingh gorngv, o, meih dorh jienv lai hnaangx nzuonx daaih bun yie nyanc, fai meih zoux duqv deix hnaangx zueiz jienv wuov nyanc, meih laengz zingh. Hungh hec gorngv bun meih gorngv oc, meih daux gaux laengz ninh zingh Tin-Hungh, meih ziouc laengz zingh meih auv zoux duqv nyungc ziangx mi'aqv. Laengz zingh dongh ninh zoux nyei nyungc-nyungc oc. Mv gunv hnangv nor baac meih mv dungx ngopv taux mv yaauc jauv. Da'faam nyungc oc, laengz zingh ninh tengx meih fioux biauv gengh fioux duqv nzengc haic. Maaih deix mienh oc, se gorngv mv maaih auv nor ninh mbuo aqc nyei bun ninh mbuo biauv oc. Mv baac maaih deix ninh mbuo gengh fioux duqv nzengc nyei, maaih deix naaic ninh mbuo mv maaih mienh, ninh mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc mbuo ganh zuqc nyopv nzengc oc. Liuz maaih jienv auv tengx mbuo sorqv ndau naaic, mv zeiz gorngv naaic auv nyei gong oc. Mbuo nzuonx biauv daaih buatc biauv ndaang biauv nzengc nyei naaic, mbuo gorngv, o, laengz zingh ih hnoi meih nzuonx daaih zoux daaih gengh haiz bun yie a'hneiv haic. Yie ziangh hnoi yie, yie wuov ga'naaiv company bun ga'naaiv congx gau yie zueiz gau taux biauv daaih haih ndaang haic. Yie maaih dauh janx-doic zoux gong oc, ninh zoux gong yiem Cienh wuov. Yie gorngv, yiem Cienh naaiv dorngx zoux gong naaic, mv baac mbuo hiuv duqv ndongc haaix kouv nyei. Ziangh hnoi muangx deix giu congx meih oc. Nzuonx daaih biauv aengx mv fioux nzengc nor, ziangh hnoi biauv aengx congx nor hnangv nor zoux aqv. Mv baac nzuonx daaih biauv nzengc nor, zuqc laengz zingh meih auv, laengz zingh meih auv tengx fioux biauv nzengc, fioux dorngx nzengc nyei. Da'feix nyungc oc, meih haih laengz zingh meih auv siev jienv ninh nyei maengc weic mangc meih fu'jueiv, tor meih fu'jueiv mingh naaiv, tor meih fu'jueiv mingh wuov. Ninh njiec buonv camv yiem meih fu'jueiv oc, goux meih fu'jueiv, mangc meih fu'jueiv, dorh meih fu'jueiv. Mv longx nyei ziangh hoc haaix dauh jiez sin daaih mingh piun ninh mbuo, meih nyei auv oc, meih laengz zingh ninh mbuo, ninh mbuo hnangv nor zoux naaic. Zorqv mbuo fu'jueiv hlo nzengc oc, laengz zingh meih nyei auv dorh ninh mbuo hlo nzengc. Camv nyei oc, yie hiuv duqv nyei, nzengc-nzengc mbuo baamh mienh nor, sieqv dorn dorh gauh camv deix. Maaih deix nor nqox dorh camv, mv baac nzengc-nzengc naaic sieqv dorn oc dorh gauh camv. Mv daan hnangv, mbuo yaac laengz zingh ninh mbuo zoux haaix nyungc oc. Mbuo laengz zingh ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo ziepc zuoqv nyei bun mbuo nyei Ziouv, bun mbuo nyei Tin-Hungh, yiem ninh mbuo longc nyei nyungc-nyungc. Sorng mbuo nyei auv oc, zanc-zanc dorh nyaanh mingh zaaux wuov deix oc, mbuo mv hiuv duqv naaiv lorqc. Mv baac sorng mbuo nyei auv naaic, ninh mbuo hiuv duqv zoux benx kuv stewardship oc, benx dongh goux Tin-Hungh nyei jaax-zinh nyei mienh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Ziangh horngh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mv baac waaic nyei m'sieqv dorn caeqv ninh jaa-dingh. Se gorngv mbuo maaih auv tengx jienv mbuo ceix mbuo nyei jaa-dingh oc, mbuo horpc zuqc laengz zingh ninh hnangv Cong-Mengh Sou 14 zaang da'yietv yiemc gorngv nor. Maaih cong-mengh nyei auv naaic hnangv nor ceix mbuo nyei jaa-dingh. Mbuo nzuonx mingh mbuo laengz zingh oc. Mv maaih auv yiem biauv nor, mbuo nzuonx biauv mingh mbuo haiz hnangv nor. Yie nor yie lorqc hnamv taux naaic, weic zuqc yie hoqc taux naaiv yie hnamv taux se gorngv mv maaih auv nzuonx mingh nor mangc gaax, mv daaih gorngv mv maaih hnaangx nyanc, dorngx la'haaix ziex nyungc forqv, lui-houx maiv haih daaih tengx jienv nzipv, maiv haih daaih tengx jienv sorqv ndau, maiv horngc namh maiv mienh tengx jienv fioux. So yie nzuonx mingh naaic buatc horngc namh fioux nzengc nor, se yie jangx duqv nzunc yie gengh laengz zingh meih fioux naaic. Weic zuqc meih hnangv nor gorngv liuz nor, mienh ziangh hnoi zoux naaic maiv haih daaih buatc oc. Mv baac ninh hiuv duqv meih nqox zieqv duqv naaic benx siang nyei nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv, ov, naaic ninh nqox zieqv duqv. Ziangh hnoi zoux mv baac meih nzuonx biauv daaih gorngv meih ziangh hnoi zoux haaix nyungc, yietc nyungc mv zoux mv zeiz. Meih auv ziangh hnoi zoux gorx daic hnangv, mv baac nzuonx daaih yietc nyungc mv zieqv duqv hnangv nor gorngv naaiv diuc nzunc naaiv zoux mv zoux ninh mv buatc, mv zoux ninh daaih zieqv mv duqv. Jiex nyei bun mbuo da'cietv nyungc, mbuo laengz zingh, laengz zingh oc, ninh hnamv taux mbuo hmuangv doic nza'hmien. Auv, se gorngv mbuo maaih auv hnamv taux mbuo nyei hmuangv doic nza'hmien naaic gengh longx haic. Weic zuqc ih gitv lungh ndiev naaiv maaih camv nyei mienh hnamv taux ganh nyei nza'hmien, hnamv taux lengc jeiv zoux auv nyei mienh oc, haaix nyungc longx bun yie, yie mingh zoux wuov nyungc. Ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo nqox, ninh mbuo ziex nyungc, mv gorngv taux fu-sux nyei jauv, mv gorngv taux mbuoqc jauv, mv gorngv taux gorngv hnamv nyei jauv. Se gorngv mbuo maaih auv maaih nyungc oc, nzuonx daaih buatc mbuo nyei auv yiem jienv biauv oc, longx haic bun mbuo. Yie mv zeiz gorngv taux mingh zoux gong nyei mienh oc. Mv baac maaih deix naaic ninh mbuo mv oix yiem biauv. Liuz yiem jienv biauv goux jienv ceix jienv jaa-dingh. Naaiv nyungc jiex nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mv daan hnangv haaix nor mbuo zoux, zoux hnangv naaic gorngv taux gorngv sieqv, mbuo m'jangc dorn nyei mienh hnangv haaix nor gorngv taux laengz zingh sieqv dorn nyei mienh oc. Hnangv nor mbuo zoux sieqv dorn mienh mbuo hnangv nor laengz zingh mbuo nyei nqox. Zoux auv nyei mienh aah, mbuo hnangv nor laengz zingh mbuo nyei nqox oc. Se gorngv mbuo buatc mbuo nyei nqox oc, zoux duqv longx nyei benx bouh bieiv, zoux duqv longx nyei leadership yiem mbuo biauv oc, mbuo horpc zuqc laengz zingh nyei. Mbuo maaih haaix nyungc nqox dongh haih goux duqv mbuo, haih dorh duqv mbuo, haih goux jienv mbuo nyei jaa-dingh. Mbuo horpc zuqc haih laengz zingh ninh mbuo weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo goux hmuangv doic longx nyei. Ninh mbuo mv dorh haaix nyungc mingh zaaux, mv dorh haaix nyungc mingh hoic mbuo nyei hmuangv doic. Ninh mbuo zoux nyei sic naaic ceix mbuo nyei hmuangv doic. Longc ziangh hoc, ninh longc ziangh hoc caux meih nyei nqox, longc ziangh hoc caux meih gorngv waac, longc ziangh hoc caux meih jiu tong, naaic benx horpc zuqc laengz zingh nyei jauv. Naaiv jiex nyei oc, mbuo laengz zingh mv daan hnangv. Mv baac laengz zingh naaic mbuo buatc, se gorngv mbuo buatc zoux, you know, zoux m'sieqv dorn nyei mienh oc, maaih camv nyei, yietc nyungc jienv nyei naaic, bun taux mbuo sieqv dorn mienh naaic, mbuo zoux naaic, mbuo mv dungx dorng zuangx oc. Mbuo mv dungx dorng zuangx njaaux mbuo nyei nqox hnangv mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv nor. Naaiv jienv nyei bun taux nqox nyei mienh, weic zuqc yie gorngv taux naaiv jienv oc, weic zuqc maaih deix sieqv dorn ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv laengz zingh ninh mbuo nqox, mv hiuv duqv taaih ninh mbuo nqox, mv hiuv duqv tongx nimc ninh mbuo nqox oc. Liuz dorng zuangx njaaux taux ninh mbuo nqox nyei jauv. Zoux m'jangc dorn mienh yietc nyungc naaic ninh mbuo mv oix jiex naaic, mv oix ndortv hmien oc, mv oix baaic hmien yiem ninh mbuo doic nza'hmien. Zoux sieqv dorn naaic jienv jiex bun ninh mbuo naaic, ninh mbuo oix mienh hnamv oc. Yiem dorngx zuangx naaic ninh mbuo sieqv dorn mv oix ninh mbuo nqox zoux sic daaih biux mengh gorngv ninh mbuo mv hnamv ninh mbuo auv fai zoux sic daaih gorngv mangc piex fai mangc daaih ninh mbuo auv. Weic naaiv jienv nyei yiem dorngx zuangx nyei naaic, mbuo zoux m'jangc dorn mienh mbuo gorngv waac mbuox mbuo nyei auv naaic, mbuo zuqc gorngv daaih biux mengh gorngv mbuo hnamv ninh mbuo nyei. Mv zeiz gorngv mbuo mangc daaih hnangv jangx ninh mbuo naaic zoux mbuo nyei bou fai zoux mbuo nyei guaix ndau, mbuo nyei m'sieqv dorn hnangv, mbuo nyei ga'naaiv hnangv. Mv zeiz, m'sieqv dorn mv oix hnangv nor. M'jangc dorn yietc nyungc ninh mbuo mv oix naaic, mv dungx gorngv oix ninh mbuo nyei auv njaaux ninh mbuo nyei nqox hnangv ninh mbuo njaaux ninh mbuo fu'jueiv yiem ndau laangz zong nyei dorngx. Zorqv ninh mbuo hnangv nor zoux naaic mv zeiz oc, ninh mbuo baaic hnangv nor. Yietc nyungc naaic zorqv mbuo laengz zingh mbuo nyei nqox naaic, zeiz oc, ninh zoux naaic mv zuqc nyei. Yie daaih gorngv mbuox meih oc, yie ganh naaic yie gorngv, se gorngv yie zoux haaix nyungc mv zuqc oc, fai bun taux nyei fu'jueiv fai ni, bun taux mienh fai ni oc, nor meih mbuox yie. Mv baac maaih ziangh hoc yie niouv jienv cie mingh mv maaih haaix dauh haiz meih oc, meih mbuox. Yie biauv aav lamh bueix njormh nyei ziangh hoc mv maaih dauh haiz meih, meih mbuox. Kungx njongc kungx nqaeng hnangv naaic mv benx nyei oc. Gaeng naaic ninh mbuo haiz duqv nyei, mv baac mienh naaic mv yaauc bun taux mbuo. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo oc, yietc nyungc jienv nyei weic zuqc haaix nyungc gorngv taux laengz zingh oc, Tin-Hungh ganh zoux nyungc zeiv. Tin-Hungh ganh zoux nyungc zeiv oc, gorngv taux mbuo mbuo. Weic haaix nyungc Tin-Hungh laengz zingh oc? Tin-Hungh naaic ninh hnamv, ninh biux mengh taux. Mbuo hnamv, mbuo biux mengh taux. Ninh gorngv taux laengz zingh nyei jauv, mbuo yaac gorngv taux laengz zingh nyei jauv. Ging-Sou heuc mbuo yiem maanc sic laengz zingh, mbuo gengh yiem maanc sic laengz zingh. Jiez gorn mbuo laengz zingh Tin-Hungh, liuz da'nyeic mbuo laengz zingh dongh nitv fatv jiex mbuo nyei mienh. Se gorngv nitv fatv jiex mienh, jiez gorn se yiem mbuo nyei jaa. Se gorngv mbuo ganh nyei nqox, mbuo ganh nyei auv, mbuo haih gorngv laengz zingh nor, ga'nyiec nyei mienh hungh hec nyei bun mbuo gorngv. Liuz dongh mbuo mv hiuv duqv nyei mienh gauh hungh hec bun mbuo gorngv, weic zuqc mbuo gengh gorngv daaih benx zien nyei waac. Ga'nyiec nyei mienh aah, se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo buatc nor, mbuo gorngv laengz zingh naaic gorngv jiex jauv nyei waac. O, laengz zingh meih tengx koi gaengh, laengz zingh meih bouh ga'naaiv bun yie oc. Mv baac naaic benx hnangv nor hnangv. Yiem hnyouv naaic deix baav mbuo zungv hnamv muonc, mbuo nzuih gorngv cuotv hnangv. Mv baac se gorngv yiem hnyouv gengh hnamv nyei oc, mbuo gengh yiem hnyouv hnamv liuz mbuo gengh gorngv cuotv daaih deix oc, gengh jienv gengh jaaix bun taux dongh duqv zipv nyei mienh. Maaih haaix dauh yiem naaiv mienh mv oix mienh laengz zingh oc? Maaih haaix dauh yiem naaiv mienh mv oix duqv zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei naaic kouv, ziex zoux nyei naaic maaih jaax-zin? Mv maaih. Weic naaiv Tin-Hungh zieqv duqv mbuo zoux nyei, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv gorqv-mienh zoux nyei, gorqv-mienh ganh duqv. Tin-Hungh bun zingh nyeic, Tin-Hungh laengz zingh mbuo zoux nyei oc. Fih hnangv nyei, hnangv nor ih ndorm mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo, haih bun mbuo haih benx dongh laengz zingh nyei mienh, laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh, yaac haih laengz zingh yiem mbuo nyei jaa nyei mienh. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux oc, ei Ziouv ceix jaa. Ei Ziouv ceix mbuo nyei jaa oc, mbuo hoqc taux gorngv laanh hnamv laanh weic zuqc mbuo da'yietv mbuo hnamv Tin-Hungh ndaangc. Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc liuz, mbuo hnamv Tin-Hungh liuz, wuov zuqc hnoi mbuo se daaih haih laanh hnamv laanh. Mbuo mbuoqc Tin-Hungh liuz, mbuo se daaih haih laanh mbuoqc laanh. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh tengx mbuo ndaam ziex nyungc sic, mbuo maaih sic mbuo mingh lorz Tin-Hungh, nyungc baav mbuo ganh zuqc ndaam, mv baac mbuo zuqc laanh tengx laanh ndaam. I hmuangv naaic tengx mbuo ndaam longx jiex nyei oc, mv maaih daaih tengx mbuo ndaam duqv ndongc i hmuangv. Liuz mv daan hnangv, mbuo zuqc laanh guangc laanh nyei zuiz hnangv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo zuqc laanh fu-sux laanh, mbuo zuqc laanh laengz zingh laanh. Se gorngv mbuo mv deix juqv nyungc naaiv oc, ei jienv Ziouv ceix mbuo jaa mv deix juqv nyungc mbuo ei jienv naaiv zoux oc, yie sienx dingc weic zuqc Tin-Hungh waac hnangv naaiv gorngv oc. Tin-Hungh nyei waac ninh nyei hatc maaz hnangv naaiv gorngv, mbuo nyei maengc za'gengh yienc, mbuo nyei jaa za'gengh yienc daaih dongh mbuo mv buatc jiex zinh ndaangc hnangv zinh ndaangc nor. Mbuo nzuonx mingh mbuo zoux mangc gaax oc. Mbuo zoux nqox mienh mbuo hnamv taux yietc hnoi mbuo dorh nyungc laengz zingh, yietc hnoi dorh nyungc, mv zeiz siec hnoi hnangv lorqc. Yiem naaiv mingh mbuo zoux jienv mingh. Yiem naaiv mingh mbuo jiez gorn hnamv jienv mbuo auv mingh, mbuo jiez gorn zoux sic mbuoqc jienv mbuo nyei auv, mbuoqc jienv mbuo nqox mingh, laanh mbuoqc laanh oc. Maaih ziex nyungc yie oix lorqc, mv baac yie oix ei meih, oix mbuoqc meih, bun meih duqv gauh longx yie. Se gorngv meih maaih nyungc fiem-fingx nyei mienh oc, meih buatc meih nyei jaa, jaa zuangv Tin-Hungh, buatc meih nyei hnamv jaa zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv hoqc taux naaiv oc. Liuz nor naaiv benx nqa'haav laai mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv. Liuz nor mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, hnangv Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, cuotv liuz Ziouv ceix biauv. Zoux gong nyei mienh gomv biauv zaangc nyei mienh zoux nyei maiv lamh longc. Yie mbuo zieqv duqv naaic, Zaangc Diex, cuotv liuz Ziouv ceix yie mbuo nyei jaa, cuotv liuz yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ceix dongh naaiv Ziouv liepc nyei jaa bun taux yie mbuo nyei maengc, yie mbuo zoux nyei za'gengh maiv lamh longc yie mbuo nyei za'eix, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor zoux. Ziouv nyei waac mengh mengh nyei heuc taux yie mbuo haaix nor zoux. Se gorngv yie mbuo gengh ei jienv Ziouv nyei waac zoux, yie mbuo gengh buatc duqv cing nyei yie mbuo maengc cuotv daaih dongh Ziouv oix nyei. Mv baac Ziouv, Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mv ei Ziouv nyei waac zoux, yie mbuo yaac gengh buatc duqv cing nyei, yie mbuo buangh zuqc nyei gengh kouv, buangh zuqc nyei gengh hniev, buangh zuqc nyei gengh hoic, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Tov Ziouv, dongh mv gaengh maaih jaa wuov deix, tov Ziouv bun ninh mbuo haih hnamv taux naaic, bun ninh mbuo haih lorz jaa dongh haih ei jienv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, maaih nyei jaa nyei mienh, bun ninh mbuo gengh haih liepc, haih ceix ninh mbuo jaa ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv gorngv mienv nyei hungh yietc nyungc ninh mbuo hoic yie mbuo, jiez gorn hoic taux jaa. Se gorngv hoic jaa haih hoic zuqc jaa, haih hoic zuqc nyungc-nyungc nzengc, hoic zuqc deic-bung nzengc, weic zuqc deic-bung waaic, weic zuqc jaa waaic, gorn jiez gorn naaic hnangv nor yiem jaa. Zaangc Diex, ndaangc meih liepc hungh jaa, meih liepc jaa ndaangc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov meih korv-lienh yie mbuo, goux jienv yie mbuo nyei jaa nyei mienh, goux jienv mouz laanh mienh, Zaangc Diex, bun yie mbuo zoux nqox nyei mienh haih zaah yie mbuo nyei hnyouv, zaah yie mbuo nyei maengc mangc gaax, Zaangc Diex. Maaih hnyouv yie zoux daaih gauh haih horpc Ziouv, bun yie mbuo hnangv nor haih gauh haih fu-sux yie mbuo nyei hmuangv doic, gauh fu-sux yie mbuo nyei auv. Zaangc Diex, bun yie mbuo zoux auv nyei mienh mangc gaax yie mbuo hnangv nor gauh haih mbuoqc yie mbuo nqox, gauh hnangv nor haih mbuoqc yie Tin-Hungh. Yaac njaaux taux yie mbuo zoux nqox mienh hnangv nor gauh haih hnamv yie mbuo auv. Zaangc Diex, jienv nyei yiem yie mbuo maengc, se gorngv yie mbuo haih hnangv nor zoux, laanh zorc laanh nyei, laanh mangc laanh nyei, laanh ganh zorqv ganh nyei ndiangx-gaanx cuotv yiem ganh nyei m'zing, Zaangc Diex. Wuov nzunc hnoi yie mbuo ganh haih tengx jienv laanh baan la'fapv yiem laanh nyei m'zing, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh bun yie mbuo maaih qangx daaih naaiv hoqc Ziouv nyei waac. Ih hnoi se mv zeiz ca'bouc. Ziouv gengh lengc jeiv nyei liepc taux ih hnoi bun yie mbuo duqv haiz taux Ziouv nyei waac, bun yie mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo gauh haih zuangv Ziouv, gauh nitv fatv Ziouv, gauh haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, weic zuqc bun yie mbuo gauh haih hnamv, gauh haih hiuv, yaac gauh haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo tov mbuo yietc zungv jiez sin daaih, mbuo laengz zingh ih ndorm bun mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo hnangv nor haih laengz zingh Tin-Hungh. Yaac da'yietv mbuo laengz zingh Tin-Hungh liuz, mbuo haih bun mbuo jangx taux laengz zingh mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei hmuangv doic. Diuh nzung mbuo oix guon se bun mbuo se hnangv nor zoux ih ndorm mbuo haih longc mbuo nyei qiex, longc mbuo nyei nzung, longc mbuo nyei baaux nyeic zungv, haih biux mengh gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh yiem mv deix zungv hnangv nor ei diuh nzung naaiv. Weic naaiv bun mbuo maaih qangx hnangv nor zoux za'gengh longx haic oc. Nor mbuo jiez gorn aengx baaux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv ceix fuqv bun. Tin-Hungh longx nyei hnangv yiem yie nyei maengc. Ziouv longx hnyouv gouv longx norm-norm zaux-mbiec, yaac zuov jienv yiem yie sin heix. Aa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa. Ziouv kungx bun longx nyei mbuox dauh dauh hnangv, ei jienv Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv yungz longx yaac zungv benx zien orn lorz yie hnyouv. Haaix zanc buatc zeix daaih nyei ga'naaiv huin gorngv yie wuov, Ziouv duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa. Ziouv kungx bun longx nyei mbuox dauh dauh hnangv, ei jienv Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv ganh dauh ceng ninh nyei Dorn se dongh Ziouv Yesu, dongh siex maengc bun mbuo wuov dauh biaux ndutv daaih nyei jauv, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Aa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa. Ziouv kungx bun longx nyei mbuox dauh dauh hnangv, ei jienv Ziouv nyei za'eix. Hnangv nor mbuo zueih njiec oc. Liuz nor maaih diuh lengc jeiv nzung nor, mv baac ndaangc nyei maa baaux lengc jeiv nzung nor, yie hiuv duqv jangx mbuo gorngv taux laengz zingh domh mienh, laengz zingh mbuo nyei hmuangv doic oc. Nzunc baav naaic mbuo zoux fu'jueiv mienh, you know, yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziex dauh hnangv, mv hnangv yie nor lorqc, mv baac yie nzunc baav naaic, you know, maaih haaix dauh yiem mbuo hmuangv doic, maaih haaix dauh oc, cuotv liuz Tin-Hungh oc, maaih haaix dauh yiem naaiv baamh gen naaic hnangv mbuo nor, hnamv mbuo naaic hnangv mbuo nyei domh mienh oc. Zien nyei mbuo domh mienh mbuo mv duqv ginv oc. Tin-Hungh bun mbuo cuotv seix yiem buonc mienh. Mv baac maaih ziex nyungc mbuo a'hneiv nyei, yie ganh oc, yie a'hneiv nyei bun yie cuotv seix yiem nyei maa caux nyei die mbuo buonc mienh. Yie hiuv duqv gorngv mv maaih haaix dauh, you know, hnamv yie oc, yiem naaiv baamh gen naaic, you know, cuotv liuz mbuo nyei hmuangv doic hnangv mbuo nyei domh mienh oc, mv maaih haaix dauh guangc mbuo nyei zuiz naaic oc, hnangv mbuo nyei domh mienh oc. Mbuo mangc taux ziex nzunc mbuo dorngc naaic, mbuo nzunc baav mbuo zungv tov ninh mbuo daaih guangc mi'aqv, mbuo tov ninh mbuo daaih guangc mi'aqv. Maaih ziex nyungc mbuo hnamv taux mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih domh mienh nyei, dongh mbuo maaih jienv wuov deix, mbuo longc ziangh hoc camv deix oc. Mv zeiz gorngv yietc hnyangx mbuo nzunc ninh mbuo, mv baac zanc-zanc mbuo ninh mbuo, Ei, yie laengz zingh mbuo, yie a'hneiv mbuo zoux nyei domh mienh. Bun mbuo hiuv duqv oc, mbuo gox deix, mbuo jaa gox jienv mingh naaic, mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor gorngv mbuox mbuo naaic, ninh mbuo mv haih bun nyaanh mbuo mv benx nyungc oc. Yie hiuv duqv nyei. Deix baav naaic mienh mv bun nyaanh mbuo mv benx nyungc, mv baac se gorngv mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv laengz zingh mbuo naaic, mbuo zeiz hnangv mbuo gox baan naaic, ninh mbuo gorngv, Ov, laengz zingh oc maa, laengz zingh oc die, naaic gaux bun mbuo hnangv oc. Ninh mbuo mv zuqc tengx zinh nyaanh mbuo, mbuo gox mbuo yaac mv zuqc longc zinh nyaanh oc. Mv baac duqv fu'jueiv hnangv nor gorngv naaic, mbuo hnangv nor, mbuo lunx baan mbuo zuqc hoqc deix naaic jangx jienv mbuox mbuo domh mienh oc. Mv zeiz gorngv naaic ninh mbuo zoux naaic ninh mbuo gong nyei. Yie jangx zuqc wuov zanc yie maaih qangx gauh camv deix weic zuqc nyei maa tengx yie mangc jienv fu'jueiv oc. Haaix zanc ninh mbuo yietv zorqv fu'jueiv nzuonx nor, Ov, maa, laengz zingh tengx yie mangc fu'jueiv, die, laengz zingh tengx yie mangc fu'jueiv, weic zuqc haaix nyungc oc, cingv janx naaiv ndongc haaix jaaix oc. Mv baac ninh mbuo tengx mangc mv longc nyaanh nor, maaih qangx nyei. Mv baac liuz zanc ninh mbuo mv nangc yiem nor, gorngv waac fai ninh mv nangc duqv buangh nor, mv nangc maaih coc. Mv baac laengz zingh yie maaih domh mienh oc. Liuz nor, laengz zingh Tin-Hungh nyei weic nyei maa caux nyei die oc. Liuz nor ninh baaux dingh lengc jeiv nzung. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh. Mbuo oix zuqc ziangh weic ninh, weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo oix zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic. Zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv haaix puix duqv, yie hnangv haaix bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei. Ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.